Hơpŭm abih bang ană tring plơi pla ƀôn lan plơi anih ta jĕ. Kơmơi kiăng pơdah ră ruai hăng tơlơi rŭng răng pap ñai kơ ană tring ƀôn lan plơi pla ta hơdip kơnuk hrŏm bĭt hăng kơnuk kơna ƀing tơpul rŏh kiăng ngă sat kiăng pơrăm kơ ană tring ƀôn lan plơi pla kơ ta. Yua anŭn met wa ah kơ abih bang kơ tơlơi anai. Ayŏng adơi kơmơi hmâo mă rĭm ĭt rai kơ tơlơi pơhing phrâo anai hăng tơlơi video mơi kiăng pơdah. Yua anŭn biă mă ñu kâo kiăng pơdah tơm brơi, hrơi tơm brơi, samơ̆ hrơi tơm brơi lŏn ka ƀu hmâo mông ôh, ka ƀu tŭm nŭm ôh. Tơlơi mơi tui duah, tui tơña. Anŭn hrơi anai lĕ jing mơi hmâo mông pơdah kơ lĕ hăng tơlơi tŭm ƀing ayŏng adơi ta nao mŭt nao mă sang Yuan. Laih nao mă ia, laih nao bia nao lăng pơčrang. Brơi ană tar ƀar ta kơ ƀuh, dŏ ia ñu lĕ, ia Bảo Ngọc ñu anŭn. Công ty Bảo Ngọc. Sĭ mơ̆ng ƀôn lan kah anih plơi Hra. Tui anŭn anai, să Ia Hla. Yua anŭn ta ƀuh met wa ană tring ah, abih bang bruă hơdip Yuan dŏ hơdip hăng ƀing ta. Ta ƀu hmâo hơdip đăp năng hăng tơlơi rơnŭk rơnua sam ta tơlơi kơt ôh. Yua tui anŭn anai tơlơi anai kơmơi brơi tơ ih lăng mơ̆ng video hmâo tŭm mơnit brơi ră ruai. Brơi tơ ih ƀuh brơi ih thâo lăng. Ia ñu lŏk lĕ brơi pô Yuan lĕ jing ia ƀu hiam djơ̆ hăng tui hăng ia ñu pơdah quảng cáo anŭn ôh. Yua anŭn ta ƀuh abih bang ră anai met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Hă anai lu lu mơnuih ayŏng adơi plơi pla ta tui duah tui tơña hiư̆m pă lĕ. Tơlơi hơdip ană Jrai ta ƀai, ta jing Jrai đe pơhna ta mơni pơnăp lĕ. Yua anŭn abih bang bruă kơmơi ƀu thâo ră ruai hăng tơlơi lĕ pơthâo, lĕ pơtlaih tơ ih ôh ană tring ah. Anŭn anai kơ abih bang ră anai kơnơ̆ng tơ ih răng tơ ih pô. Mrô sa ih anăm yua mă ia kơ ñu, yua sĭ mơ̆ng lan ƀôdah sĭ mơ̆ng kuan ôh. Laih dơ̆ng ih kiăng kơjăp hơđơ̆ng hăng ană ƀôn lan plơi pla ană biă tơ ih pô, ih kuar ia ih pô. Laih dơ̆ng ih hlâo kiăng yua, ih blơi dŏ Yuan iâu bình lọc anŭn. Hlâo ih yua bình lọc anŭn dah ih hmâo tơlơi dưi biă dơ̆ng lĕ hmâo tŭm nŭm sang anŏ lĕ ih pơhlơr ñu ƀơi kah anŭn ih tơbiă anŭn bình lọc anŭn anai jing yua jing hmâo tơlơi đăp năng. Hmâo tơlơi sam tan tơkơt ôh jing tơ yua tơpô. Yua anŭn anai tơlơi hă anai ƀing Yuan ñu ngă kơ ta hă anai lĕ ih ƀuh ayŏng adơi plơi pla. Đăp năng ñu anŭn hrip ia tơnao đôč yơh. Ia tơnao sŏ mrô đôč yơh. Ñu bia pơ kơthŭng ñu dih. Ñu plĕ nao phen đôč. Phen ñu iâu phen lọc nước anŭn. Jing bia pơ ta anŭn ƀu hmâo pha ria lŏ ană tring. Ta dŏ mơñum ia drao, dŏ kŭ kŭ đôč ia drao, ia drao đôč. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lu mơta rĭm mơnit mông. Tơlơi Yuan tui ngă sat ană Jrai pơ ta. Ih ƀuh hă anai ñu čơ hĭ mơ̆ng kơthŭng mơ̆ng tuai jơlan ñu čơ hă boh dêh, boh dêh đa. Rĭm tiêm rĭm kuan yơh ñu hyu pơjưh lĕ ƀơi anŭn. Samơ̆ ñu pơjưh anŭn yơh mơ̆ ñu tơlơi kuan anŭn lĕ hăng ñu pha ria hmâo. Kuan hăng ñu lĕ pha ria Yuan ñu soh sel. Ñu sĭ anŭn lĕ ñu hmâo công ty ñu pih. Công ty tơdah hmâo bruă, hmâo tơlơi tơnap, hmâo tơlơi ruă kă kơ ană ƀôn lan plơi pla hiư̆m pă. Ñu lĕ anŭn ƀing ƀu djơ̆ mơnuih công ty mơi ôh, anŭn lĕ công ty yam kŏn, ƀu djơ̆ ñu tuh anŭn. Ƀơi ta či mă bằng chứng tơ ñu lĕ. Yua anŭn lĕ ñu lĕ abih bang bruă hă lŏ yơh. Dah ih lĕ, dah lĕ hiam. Ñu lĕ công ty mơi ñu, anŭn công ty ñu yơh, khẩu hiệu ñu yơh ñu lĕ. Tem ñu yơh, abih bang. Yua anŭn yơh phát triển ñu lĕ. Dah arăng bơni. Ƀôdah lĕ ia anŭn lĕ hmâo tơlơi kơman tưp. Ƀôdah tơlơi ruă hlŭng, ƀôdah ia drao ƀu hiam klă ôh. Mơnuih mơñum lu tơlơi ruă. Mông anŭn ñu mơdĕč đuaĭ. Mông anŭn lĕ ñu lĕ anai lĕ ƀu djơ̆ ia mơi ôh. Ia anŭn lĕ jing công ty lŏ mơ̆ ñu mơi ƀu thâo ôh ñu anai. Ñu mă yan mă mơi đôč ñu lĕ ƀuh yơh. Anŭn anai ta ƀu thâo anŭn kơnang ôh tơ ñu jing ană tring plơi pla. Anŭn tơlơi mơi kiăng ră ruai anŭn lĕ brơi tơ ih thâo ƀuh klă abih bang kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna. Tui ngă kơ plơi Hra anai kơ ƀuh lu tơlơi mơta hăng să Ia Hla. Ƀing ta gah anai Čư̆ Sê, tỉnh Gia Lai ta ƀuh. Mă mơ̆ng ngă tring kơ anŭn lĕ yua kơ dŏ ataih mơ̆ng tơlơi mơ̆ng jơlan prŏng, ataih thị trấn, ataih thành phố. Lŏn ala gơ̆ gŏ abih mă pơdjel. Anŏ sang gơ̆, laih pơdlê tlâo pah hmao pơdlê kơ kuar abih ñu tuh ƀing Yuan Thái. Lĕ tuh mơ̆ng Yuan miền Bắc trŭn ñu dŏ pơ anŭn. Ñu wai abih ană Jrai pơ ta. Jing rơbê ta hră anai gah anih anŭn lĕ gah čư̆ sê anŭn lĕ ƀu hmâo anŭn kuih ƀơ̆ng. Hmâo tơlơi hơdip năng sa mơta tơlơi kơnung mĕt wa. Tui mơi ƀuh mơ̆ng ataih lĕ mơi định vị mơ̆ng ataih anŭn lĕ mơi lăng abih bang kyâo pơtâo ƀu dŏ dơ̆ng tah, abih bhiâo laih. Pơtâo hĭ abih mă kyâo jel mơ̆n. Tơnao ia ană tring ƀôn lan plơi pla ta juăt hyu wah krao kan. Laih dơ̆ng juăt anai djăt ia, anai sŏk ia, ƀơi ia ƀlĕ. Ta čri ta iâu ia čă anŭn. Ta lĕ iâu ia čơnang. Ñu lŏm hĭ abih bang. Tah ngă đang phê, ngă đang tiu, hiư̆m pă. Hma ih mơ̆ng păng, hma ih pơngŏ lĕ ñu nao rơkiao kơ ih mơ̆. Ñu čoh tơlam hloh kơ anŭn. Ñu brơi teh mŭk anŭn Yuan lĕ. Ñu lĕ anŭn teh kuai anŭn. Ñu iâu xe móc anŭn. Ñu kuai tơlam hloh kơ ih dơ̆ng. Pơ ia hiư̆m pă dưi hreng ră ih hmua ih pơyŭ dơ̆ng yơh. Yua anŭn ta hơdip hăng tơlơi hơdip Yuan. Abih bang bruă ñu dŏ pơ anăp ih kiăng ñu, ñu sosel. Mơ̆ng anŭn yơh. Pơdê ta jel mơ̆, ƀu thâo, ƀu hmâo ia. Lĕ kơphê ta, tiu ta, pơ ia ƀu pruih. Pơ ñu dŏ hĭ pơ anăp ñu čŏng hĭ abih. Ñu kuai tơlam hloh kơ anŭn ia jing ƀu rô ƀu truh. Kơ hma pơdê ană tring ƀôn lan plơi pla ta. Laih dơ̆ng ia mơ̆ng čư̆, ia čă mơ̆ng dlông čư̆ tih, ñu dơgăn mơ̆. Ƀu brơi kơ ană čri pơ ta ôh. Brơi tơ ñu sosel jing. Mơsĕ tơlơi anai ană tring ah kơ plơi pla ta ƀuh kơ bruă kơ ñu ngă. Tơlơi kâo rơwê anai rơwê jing rơwê tơlơi čun Yuan pia thông tin tổng hợp đôč. Hăng brơi ană tring plơi pla ta thâo kơ abih bang kơ bruă kơ ñu ngă. Hăng tơlơi ia mơñum gah să Ia Hla anai lĕ plơi Hra. Ƀing gơ̆ hmâo anai pơčrang ƀơi sang Yuan. Tơpul ayŏng adơi plơi pla ta mơ̆ brơi kơ pơčrang. Laih anŭn kâo brơi tơ ih lăng video anai hăng tơlơi hiư̆m pă tơ ih pơmĭn tŭ ia ñu anŭn. Ñu iâu anŭn ia nước lọc mơ̆ ñu lĕ, ih ƀuh pô tiêm Yuan anai ñu lĕ hiư̆m ñu lĕ. Ñu lĕ yua ia anŭn ta sŏk ta tuh ñu pơrơbuh ñu lĕ, pơrơbuh ñu lĕ. Yua anŭn ñu hmâo kŭ. Pơ ia sơngeč lĕ ƀôdah ih rơyuh tŭ tŭ. Ñu ƀu hmâo pơrơbuh ôh ñu. Ñu ƀu hmâo kŭ ôh. Ñu hmâo ñu iâu vi khuẩn ôh mơ̆n anŭn. Samơ̆ anai hiư̆m pă lĕ hmâo vi khuẩn lĕ hmâo kŭ lĕ ia anŭn. Yuan arăng tŭ đăt kơ hơi anai lĕ. Jing ñu pô tiêm anŭn lĕ jing hăng pô anŭn pia anai ia pơ sang ñu anŭn lĕ jing ñu jing sa. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang ană tring plơi pla. Ƀôn lan plơi anih ta čĕ. Kâo brơi tơ ih lăng video anai, hăng tơlơi ih thâo pơñen ƀuh klă abih bang tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan, ñu kiăng ngă sat ană čri ta rĭm rĭm mông, kiăng prai mă mơ̆ng anet truh pơ prŏng, mă mơ̆ng kian truh pơ rơngiao, mă pơ rơngiao truh tha tơ ñu pơdjai pơdjai ră anai. Yua anŭn pă anih ta nao pă anih ñu tŭ, ñu tui ñu pơdjai anŭn ană tring ah. Ta ƀu thâo lĕ ngă sa mơta tơlơi anai kơnơ̆ng tơ ih răng tơ ih pô, brơi ih lăng video anai ih ƀuh. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn lan plơi pla. Kâo brơi ih lăng video anai hŏ, abih bang bruă ih thâo pơñen. Gah huyện Chư Sê, xã Ia Hla, brơi tơ ih ƀuh.